Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ini pagi hari setelah semalaman saya kasih terapi sujok ya. Jadi spidol hijau dulu di 4 titik ini, lalu saya kasih kacang hijau organik ditempel. Tangan satu karena satunya lagi sama Cica. Nah itu belakang itu adalah suara batuk pileknya anak saya. Tapi masya Allah semalaman dia tidurnya lebih nyenyak. Dan tadi pagi saya langsung mohon maaf ya, dahnya keluar semua termasuk putri saya ini. Jadi enteng banget ke dada. Ini dia Ica mana tadi ya. Ini dia juga sangat terbantu banget untuk mengeluarkan dahak dengan cara yang nyaman ya. Artinya udah bisa keluar dengan sendirinya gitu. Terima kasih ya Allah. Terima kasih Jujak. Mana punya Jujak? Nah, dadah. Iki sama juga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya.